Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no ces tuaj nrog tus niam hlob lawv rho yub kab os. Rho puag nram nas pas nram no, toj liaj deb deb puag nram no es tuaj nrog lawv cog liaj puag nram no. Hmo no ces lawv pw nram liaj no, tseem yuav pais rho yub kab tos tsaus ntuj no. Nrog kuv pais saib tus aib lawv rho yub kab puag tod thiab mus saib seb lawv cov yub kab ho lom na. Kuj ua tau ntev kawg nkaus no, cov yub kab es twb ua tau kwv lab ob hlis no, tab sis mas tsis tau, laib dej ua liaj ces tseem tsis tau tuaj. Laib liaj cog liaj ces yub kab twb los laus. Yog liaj ces tag nrho cov cog cog no rau puag nram no, puag nram tsob xyoob no rau puag nram, ib txhia ploj rau puag hauv tsis pom. Liaj ntau tiag tiag li. Ob peb zeg no ces lawv kuj cog tas thiab, tshuav cov tsis tau cog. Ntau tiag tiag na. Hnub no ces peb rho lawm cov kab es mus tso hauv liaj no. Cov tso tso liaj no ces hnub no peb nyuam qhuav tuaj rho. Tsam no twb yuav tsaus ntuj, tseem pais rho yub kab os. No pw nram liaj no kho siab tiag tiag li os. Xav xav pais tsev xwb os. Kuv pais saib seb lawv rho ib hnub no lawv puas sab thiab lawv cov yub kab luaj cas. Yub kab ntsuab xiab tiam sis los laus lawm dhau sij hawm ces yub kab los laus tas zog. Ub, av nkaus tiag tiag li os. Ntshe kuv tsis pom kev mus li. Cia li tsuj kiag cov nplej no xwb. Koj mus tsi? Hluas nkauj, tuaj rho yub kab hnub no puas sab os? Nej rho puas tau tawv? Tag kis tseem yuav rho ib hnub ntxiv os. Nej mas ua liaj ntau tiag tiag li. Yub kab ntau tiag tiag li na. Tag kis peb tseem rho ib hnub seb puas tas cov no na. Leej twg nyob ze ces tuaj pab peb rho. Saib ze no cog tas sis mas dej loj dhau ces muab nyab ob peb tsob ntawm no nyab tas. Saib tus hluas nkauj no tseem rau khau looj, rho pes rho yub kab av nkaus nkaus. Lawv cov kab ces loj tiag tiag, kuv nyuam qhuav pom no na. Saib, kab loj tiag tiag, kuv nyuam qhuav pom. Tus nkauj no twb rho kab ib hnub no thiab. Kab ces loj cuag no na. Nplaum los nplaum av thiab. Loj tiag tiag li os, kab twb los laus. Cov no yog kab nplej nplaum, cov no yog nplej nplaum. Loj tiag tiag li os, cov kab no. 10 leej kuv dev, 10 leej 10 leej. Ib hawb no, ib hawb no. 10 leej ntshe 15 16 leej ho yom tsi yom. Saib ua kab loj loj siab cuag no. Kuv pom cov kab me me ais xwb tiam sis mas cas tus aib yuav cov kab no yuav loj tag npaum no li. Leej twg xav tau tus hlub ces tuaj tham na. Nquag nquag na, peb cov aib no. Nyob xeem na, hais rau peb cog na. Koj twb nquag nquag rho kab ne. Thaij pom koj lub pob tw los los av. Peb yam los los av yog twm xwb. Tuaj nyob toj siab tiam sis tuaj yuav liaj hom nroog. Lub kab loj loj na. Tam no ces rho kab tsaus ntuj ntais ces yuav los mus tsev da dej noj hmo na. Ua liaj mas khwv tiag tiag thiab, ho tsaus ntuj ntais. Tam no tej liaj ces zoo nkaus dawb paug, tsis pom ntsuab xiab li pom tam tsaus ntuj. Yuav mus pw pem lub tsev dawb dawb pem no. Los tab tom yuav txog pem tsev. Ntsig liaj me me xwb na, tsis zoo pais kev li. Los txog ntua pem tsev no. Kuv yog niam paub tas kuv twb, tes los nag loj tiag. Pog coj los tshem kuv daim paj thiab los tshem koj ces cas no. Es koj muab tso qhov twg? Kuv muab khom no, sis muab kuv daim paj khom no koj, tiam sis tus koj ces cas. Tshuav tus ntawd ib pliag pog coj los mam. Dag ntawm cov liaj no kuv. Cov liaj thiaj sov. Tos nplog los, hluas nkauj ces tuaj pw nram liaj no tau ntev li tiag na. Muaj ib hlis no. Tsam no ces ua tau hmo siav na, ces los noj hmo. Rau peb noj hmo na, leej twg tsis tau noj hmo. No noj ntsuag xyoob xyaw nqaij, nqaij os. No na, ntxim qab tshaj plaws li. Peb loj koj mov loj loj. Tus no ces tshaib li tshaib no ntej. Los twg tsis tau noj ces nrog peb noj hmo no noj qab qab. Ob tug hluas nkauj no thiab. Kom raws xov tooj noj mov na. Noj mov. Koj hab koj nkauj kom kawm koj kov. Tam no twb yog 7 moos tawm twb txog 8 moos. Tuaj pw nram liaj ces tam no mam noj hmo. Nkawd tseem muab tsis. Es vaj tam neb tsis hliv dej ntawm no. Ntxim qab tiag tiag cov nqaij no. Xyaw ntsuag xyoob qab li qab.